D na n gom rapa yelle rũndã. Rap la nins Wẽnnaam mimã tɩ b yaa sũ-tʋʋlemdẽ n baa zem tɩ b tʋʋm zĩisẽ, zem tɩ b zĩid-n-taasẽ, jusqu'à n wa rɩk n tʋg n tõk ne b zags rẽmba. Yaa bãmba rẽmb sõsg la d na n sõs ne taab rũndã, tɩ d kot Wẽnnaam t'a kõt fãa gilli yõk n menga la a kõt fãa gilli ne sũ-bʋgsem, tɩ yãmb sã n wa tʋg n miki tɩ zak pʋgẽ ned ba yen tãag sã n wa pa tar sugri, yãmb mikdame tɩ zak-kãngã lebgd alhaale. Rẽn kɩt tɩ Wẽnnaam tẽn tʋʋm pʋʋsg la tɩ rũmbɛs soab yĩnga Wẽnnaam goamã alqur'ana pʋgẽ yeele tɩ law kunta fadhan qalizan qalbu lanfadu min hawlik. Had Wẽnnaam tẽn tʋʋma fo sã n da yɩ sũ-tʋʋl soaba, sũ-rigrig soaba, had zãma wã naan n lak n bas ne fo. Rɩlle d na n koe la exemple yel bãmba buud bilgri tɩ fo sũurã sã n wa tʋg n tʋʋd ne baa fo yaa fo tʋʋmd n taasɛ bɩ fo bãng t'a wat n dɩkame hal n wa tʋg n tãag ne fo zaka rẽmbẽ. Yẽ bilg la d na n kõ rũndã gɛsɩ tɩ y na n paam naf wʋsgã pʋgẽ. Ra-kãngã a yɩ sũ-tʋʋlem soaba ne tʋʋmd n taasɛ a zĩig fãa gilli hal n wa rɩk n tʋg n tãag ne zakã pʋgẽ, a ra pa tar yʋlsge. La moasã wã a ra tara bi-kãsengã zɛmsã yʋʋm piiga, la a ra tar bi-puglme, bi-ribla yao la bi-pugla. Wakat fãa ra wa sã n wat zakã pʋgẽ, kõmba yikdame n zotẽ, b yikdame n baood b mensɛ, parce que lebga wala bũn-yẽela sẽn wat zakã pʋgẽ wã. Rab sãnem n be tɩ sɩda woto la Wẽnd maand gũudum. Bi-pugla wa n wata daare n taa n kolg zakã, a mika mao ne bao sẽn be boor zugu, hal tɩ boorã sɩd zẽkɛ, hal tɩ sɩd yaa toogo. Y mim tɩ kom-biya sã n ya kɩds yel-kãngã buud sã n wa be rogdbã sʋka, yaa bũmb sẽn paad b zutã pʋgẽ tɩ d rat tɩ zagsã rãmb fãa gill maan gũusgo, hal n tɩ tõk ne sẽn gomdbã fãa gilli, la Wẽnnaam kãndgd fãa gilli. La biigã ma wã bɛlg lame n yɛl t'a looge n kẽebã. La biigã kẽeme n mak zĩndig n kong, mak vɩɩm n konge t'a tar n gãanda liwã zugu, hal n tʋg n tãag t'a zu-kʋka fãa gill na n wʋlgɛ ne nintãam wa y fãa ne wã. La beoogã wa n vẽegame, a tagsda a mao ne bao sẽn be zabr ninga. B ra kõ b la devoir dãmb tɩ b sõmba maan. La b wa n ta ekɔl wã, biigã pa paam maane. Biigã n seg maîtresse ning daarame, mika maîtresse kãngã me tolg yaa mas-sɩɩba. Karen-biisã mi b karen-saam namba n weele, nina pa tar losrem ne karen-biig ye. Tɩ maîtresse sʋka yaa bõe n kɩt fo pa maan devoirã? La yetɩ da pa paam vɩɩg n maane, parce que biigã zugã wɩngame. Karen-doogẽ yaa bagaba, karen-saam musɩɩb be be, zakẽ wã me saamb yaa musɩɩb me n yaa bũ-yẽeme le be be. La biigã n wa n lebg ne sũ-sãamsã ekɔl wã n ta zak wa, a mik a wʋmda a saambã ne a ma wã sẽn dãmb taab yɛsa, t'a tar n dɩka saka n lobg rɩ tɩ yaa nug n biiga we bi-kɩtgã mosã yʋʋm piigã soab ya wã, t'a zɩka nugã na n tɛɛsa saambã n datame tɩ f zoe wẽnde fo saamba, zoe Wẽnnaam la f tũ wẽnde la f bas fo sẽn maan tõndmã wã wakatg ning fãa wã, tɩ fo pa ned la ning yaa makd zak pʋgẽ ye. Biigã sẽn gom ne saamba la woto tɩ y miime tɩ b yeelame tɩ Wẽnnaam sã n dat zak ne malgrɛ, a kãnegda zak rẽmb ne sũ-bʋgsem. Tɩ pagã sũurã sãamem t'a gom ne sɩda woto wala sẽn yaa sẽn gʋls n loog t'a yeel sɩda biigã sãag n kẽ roogã yɛla sɩda had fo sababo la wã fãa gilli, had kõmba fãa wa n na n sãag fo ne fo n gom ne fo sũ-tʋʋlmã yelle ne fo n pa tar losrem zakã pʋgẽ, tɩ kõmba fãa gill get fo tɩ fo ya wala bũ-yẽega. Biigã sẽn goama ba wã woto, tɩ ba wã mengã yaa sẽn na n yaɩge, t'a yaa sẽn na n kelga pagã goama. Biigã n tar n kẽ roog wã yẽ tɩ biisã loogã, a sũurã sãamem t'a wʋk tɩ biisã yaarem sẽn na n vole, parce que a rat n yɩɩ vɩɩmã rɩ tɩ bi-kãngã pa yɩɩd yʋʋmã yopoe ye. Biigã sũurã sãamem t'a be vɩɩm la kũum tẽn-sʋka, wʋgsa tɩ na n bãmb vole hal n wa sɛk tɩ b rɩka na n kẽng lagtɔ rɩɩre. Pagã sẽn goamã sɩdã, a sũurã sãamem t'a yir na n tuube n kos Wẽnda. Pagã yɛla a sɩda had fo sẽn zãag f meng ne Wẽnde, fo pa pʋʋsde, fo pa tũud Wẽnde, la fo yaoogã more had rela Wẽnnaam maan fo sũurã tɩ ya woto. Ra wa sẽn yi wa tɛka, a sɩd mik biigã n be alhaal ninga pagã goamã sɩda, ra wa sũurã sãamem t'a lebge na n ning nintãamã biigã taoorɛ n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaafɛ la a yolse la a kõ laafɩ yẽnda yẽnda biigã, la tɩ Wẽnnaam sakr poorẽ tɩ yẽnda pa na n le yɩ ned ning n yaa kãe-kãe wala bũ-yẽegã zakã pʋgẽ ye. Wẽnnaam sõngra biigã sɩd paama laafɩ ne ra wã sẽn sak n na n kelg zakã rẽmbã. Biigã paama laafɩ, pagã maana sũ-noom ne a sɩda sẽn kãndg la a toeemã la perem yaa sẽn na n mok. Depuis yẽ tɛka ra wa rɩka a biigã n brɛɛsɛ, tɩ pagã na n pa sũ-noom pʋgẽ, tɩ kõamã na n pa sũ-noom pʋgẽ. Neb saamba sẽn sakẽ Wẽnnaam sõngr poorẽ t'a sɩd kãndge la fãa gill yaa pagã sugrã n wa n yɩ sababo la Wẽnnaam sõngr poorẽ tɩ rao me wa toeemã. La fãa gill sã n yɩ su-kenkeng rẽmbã pa zems ye. La tẽeg yã tɩ bãag n ket n be d zamaana, tẽeg yʋlemda wɛɛngẽ tɩ d kot Wẽnnaam t'a a rig bãagã zãa nedɔ. Ya avril kiugrã sẽn 19 daare la video kãngã bayir sagl taab n ya fa so-kĩndo wã maan yã n na n kõ meng saglga la kõ zagsã rẽmba tɩ Wẽnnaam baasd neere tɩ video kãngã avril kiugrã sẽn 19 2020 wã pʋgẽ.